Shukaralenament sarani nevi pjengje edicija per Romanicib, jek eksplozija ulja ratike 30 minutja palo e kvashrat, ano nevo ofisja e Kosovake postako, ano zveçan. Policia informila ka i duj vasteske granate sine fërdime, kotargjia kana o bi penjarde manusha. Jeke eksplozija ulja ratike 30 minutja palo kvashirat, ano neve ofisje Kosovaka postako, ano zveçan. Policia informila ka i duj vasteske granate sine fërdime kotargjia kana bi penjarde manusha. Sar rezultato kotaro fërdipe granatako si materialuno zjani, numai na sine raportime dukhavde vaj marde manusha. Policia rakla kotan andar o jek objekti, pandar jek na pabardi granata, palo odova otanutne savesine pašal, sine evakuime, Gjikano specializime ekipe vašo pajaripe e eksplozivune šejengo, kerdeo pajaripe e eksplozijako e granatako, ano jek kontrolimo ambienti. Jeklin antiterori, kerela buti intenzivno, te ara kelpe o autori e leparne o vipesko. Ani averik šeruno ministri ano obligipe Albin Kurti Krisinge atako pe Kosovaki post ano zveçan, Vakjerja ka Tromalipe e figurengo sar susio Milan Radojčić, vasti ngjola sar šovenistikune resipea. Gjikaju akti dengja nota sar teroristikano atako, Kurti Vakjerja kaj o Radojčićesko na Šipe, hakoske autoritetjendarani Kosova sito paro mesaži kova inkurailne ververutne kriminalune taj ekstremistjen te piravena kavutne akcije destabilune tendencijencar RSP. O aktueluno šeruno ministri Vakjerja ke relevantune institucije kerena perde investigacije taj rodlaripja vašte anen anglokrisije monušen kola kerena kava paro akti. O Vakjerja kaj prekalo krejripe artificialune tenzijengo, tentingjolate a čavgjolo normaluno funkcionipe institucijengo taj te tiknarelpe o ekonomijako vazdipe temesko taj demokratikune progresesko. Inio šerune zveçaneske komunako ilir peci Krisingjo atako e granatako kova sina diveni Kosovaki posta ano leparno forum. Ошерune звечаненска комунако или рпеци Крисингео атако е гранатако кова си навдивеани Косоваки поста, но лепарно форо. Ова кергја кај инциденти кова кергја нума и материјалу не дошалипја, си то пари провокација тај организимо терористикано акто вашо трајни пе тај стабилитети анија каја комуна. И не Косоваки поста, зорали Крисингео атако упрале поста, ано центро е звечанеско, джика е родела котар о компетентуне авторитетија те керен перди инвестигација, вај родларипе тајте анен англокрисипе дженен кола сине ауторија кале актеско. Ано реагипе мотавгјона кај акава атако нака чинавеле, котаро ленго ангажмано те ден квалитетуно сервисија тајте букларен, Оленге о постако презенца но тем. Поста информинге дизунен кај поста звечан јек, која ситојано кере комунако, лелапе те овел ано функционализипе, ано акава форо, нумај о постако објекти звечан дуј, поста, кова сине атакимо аратике сиг сите и ранелпе, ано сервиси дизуненко. O šeruno e Kosovake son bešipesko glavko njufca di kjerga jek bešipe dženencar kolagurime o kursi vašučo siguripe taj garavipe, piravno kotaro šeruno e garavipaske koljeđesko, vaš garavipe taj siguripe generali yli puljaj. Конјупса мотагјана исипе ваша акава курси кова си мајучо ано едукипе армати ме форценго албанијаке ано едукипе тај квалификипе аскериенго тај цивилиенго персоналеско ано бајарипе оленге капацитетиенго ано гаравипе тај јекуно сигурипе. Шеруно конјупса денгја нота ваш акава курси ани гама ледеипеске Косоака републикако тај албанијака републикако. Нума норами гацари пјенге капацитетенго ваш дженипе Косовако ано НАТО.
ов ини вакерге кај Косоваке тај рајонеске орезикоа веле Србијатар тај сар јекуно танкова интенсивно ледеинела сар политика ини аскерија е Русија тај Кина, со акавасијано маму и пе Европаке дромеско, тај демокрацијано рајони вакергја о конјувца. Генерални Италии секретаре натоски Радмила Шекеринска, дикергја БШП Петер Соренсеа, кова си специјално обичално Европаке унијако вашо диалого Косова-Србија. Генералун Итали секретаре натоски Радмила Шекеринска, дикергја БШП Петер Соренсенеа, кова си специјално обичално Европака унијако вашо диалого Косова-Србија. Тали секретаре натоски Шекеринска, ано БШП специјално обичално Европака унијако вашо диалогу Косова-Србија Соренсен, вакергја кај о ЛДИП НАТО, Европаки Унија капиравгјол ој вакергја кај акава ЛДИП си нактари ваш гаравипе е стабилитетеско ано рајони е рато Ригуне Балканеско. Акава БШП емисареско Соренсен е дујто репрезента е натоско, овела пали визита кова англо не саведиве синелеани Косова тај Србија. Америкаке амбасада ни Косова кергја педжани певашо екстрадипе, ано јекуне Америкаке тема дујакузиме дженен коласина арестиме конакло берш вашо кибернетику не кримија тај ховавипе. Екстрадипеано јекуне Америкаке тема као овел вашо Ардит Кутлеши тај Јетмир Кутлеши, кола дујакузиме дженен сине арестиме конакло берш ваш кибернетику не кримија тај ховавипе. Ано пенџарипе амбасадакова кергјола кај оундриме кај иклон англо хакипеано јекуне Америкаке тема. Ајка амбасада денге учи нота вашо ЛДИП пиравно е Косоваке авторитетјенцар, ваште ажутине не јекуне Америкаке темјен, ано акава упрал овипе шеј кова прекал ленде, зора керела јекуне шејпја ваште адикерен сигури пеани Косова тај јекуне тема. Прекал е актакуза она гориме упрал о ефта милиојна тај шовшол миле персоналуне информације, идентификиме чордешеја е аксесеско тај кибернетикуне кримија кола андео ленге барвалипе будери десар душелу 300 миле доларија кола шрдиме котаро февруари 2016 бершесте, ано доа вакти вакергјола ано пенџарипе е амбасадако. Pe bisheftato Marte birevkan organizacija vora e puterge ekspozita kardi testamenti kote prekalo bish personalitetjenge profilia motavgjola u barvalipe e komunitetjengo romaška lijet egipćanija. Maškarakala dženesine vio romane aktivistija vaj personalitetija kolasi maj penđarde ko romani Kosova, savedende kontributjano remoinge pućipja ani Kosova. Ndihem shumë e respektuar dhe e privilegjuar që ndihem sot në mesin e kësaj galerie, sidomos që është me titullin e testamentit të ndjerit Kujtim Paçako. Unë jam e profesion mësuese dhe dua të jem një rol model për komunitetin Roma shkaliell egjiptian, pa bodallime në komunitet. Unë jetoj me një qytet në Kosovë, jam rritë Kosovë, me një familje shumë e pasur me gjemi profesionet të ndryshme. Babin e kam profesor të muzikës, vëllezërit i kam ashtu me profesion muzikant dhe jam rritë me një familje të arsimume. Dhe sot është jetoj me një Kosovë të pavarur ku nuk kemi nevojë me bë modallime. Unë jam njëri krejt jemi të përbashkët, s'kemi pse me bodallime. Një mesazh që kisha dashur me përcjell të gjitha komunitetet, sidomos të vajzat e komuniteteve Roma shkaliell egjiptian, që ndonjëherë ne rrëzohemi sa herë, po mund të forcohemi duke u ringritur përsëri. Unë jam Fatmir Menekshë, jam i birit të ndjerit Nejib Menekshë, personalitet i cili tani është prapa me dhe është në pjesë e ekspozitës Testament. Normalisht gjithmonë do të jem krenar me veprimtarinë e babait tim, pasi që babai im ka qenë më shumë se 40 vite deri në fund të jetës së tij, si një aktivist i shquar i komunitetit i cili ka kontribuar në fusha të ndryshme, por shquhet më shumë në aspektin e mbrojtjes së kulturës rome, përmes dramave të tij, përmes gjuhës ose mësimdhënies së tij të gjuhës rome,
përmes gazetarisë rome, ku e ka themeluar dhe radion e parë në gjuhën rome dhe shumë atribute ose vlera tjera cilat i ka shtu shoqërisë, e ka kontribuar në shtet ndërtimin e Kosovës, Republikës së Kosovës, po na ka dhënë edhe neve një edukim për me ndjek rrugën e tij të pasur atë begatshme. Po unë do të kisha përmbajt me 3 fjalit ose të themi me 3 thënje të babait të tim, do të thonë kontribuoni derisa jeni të gjallë. Nëse dikush ju gjuan me gur, atëherë ju gjuani me buk, do me thonë në sjelltas. Edhe ka një fjali tjetër, do me thonë e cila gjendet edhe në libër, që fatkeqësisht mos po kujtohet, po më mirë është ta lexoj, që mos të bëjnë lapsus, po është fjala tek parja, do me thonë mos bëni para, por bëni njerëz, sepse njerëzit tek e fundit të shpëtojnë e jo parja. Срси прекало метеорологија дисуну сама и сине панглу сама е харне бршинеске перипеја, коте од дивеске температура ресле джипе 10 градија Целциусја, ано машкаре дивеско. Нума ини тахара джукергјола те овел панглу самај е бршинеске перипеја, коте од дивеске температуре каресен котаро шов джипе 12 градија Целциусја. Vapak i vali dikamnja ka vasnje sa sogati sargjan vaše nevi pjenge edicija peromani čib, penaki pe açovene rtks-ke programea GPDKP.